t'arrivera peut-être avant la nuit. Malade, je ne dois absolument pas fumer à cause de Matou. Mon mari ne veut absolument pas que je fume. Il trouve que ça fait putasse. Je voulais amener des serviettes pour te sécher, des cigarettes pour te droguer et mon baratin pour te corrompre, mais je suis une très vieille femme sans mémoire. Je n'ai qu'un vieux mouchoir, pas très propre, et l'envie de fumer moi-même. Tu vas attraper une fluxion de première classe si tu ne te sèches pas. Je m'entends bien avec les sauvages. Je suis une vieille sauvage moi-même. Mon mari dit que je resterai toujours une sauvage, même si je fais la putasse. Il faut pouvoir rire quand on a envie de rire. J'ai pas de feu non plus. C'est le monde renversé, mais Dieu, merci bien, a l'habitude de distinguer les animaux purs des animaux impurs. On ne couchera jamais sur la même couchette. Merci bien, vous n'embarquerez pas sur le même bateau que nous. Mais séchez-vous donc! Putasse, moi, je veux seulement entre nous fumer une cigarette. Je veux respirer un peu entre sauvages. Jusqu'au soir, il faut que je me cache. Quand le soir commencera à venir, j'irai trouver ce monsieur distingué avec mon baratin. Si je commence trop tôt, je serai cuite. Mon baratin ne marche qu'aux premières heures du crépuscule. Je suis si fatiguée que dès que j'ai une petite idée, il faut que je m'assoie pour reprendre mon souffle. Mais qu'est-ce que ça peut te faire? De toute façon, il est trop vieux, il n'a rien vu. Il a 600 ans, il avait de la flotte plein les yeux, donc je vais lui faire le baratin de la vieille femme malade, dont le fils l'a tiré de l'eau, et je ramasserai le paquet. Je déposerai ma liste, tout comme à mon mariage. La boutique est de première catégorie. J'ai vu l'automobile de très très près au soleil. C'est pourquoi il faut que je me cache. Un sauvage dans ce pays doit savoir demeurer discret. Tu es discret, merci bien. Si j'avais pas entendu les gouttes d'eau qui dégoulinent de ta tête, je t'aurais pratiquement cogné dedans. Qu'est-ce que tu attends pour te sécher? Qu'il ait sa fluxion? Qu'est-ce que ça peut te faire? De toute façon, tu ramasserais rien de rien, merci bien. Ce monsieur distingué saura faire la différence. On ne flottera jamais, toi et moi, sur le même morceau de bois. Mon mari dit qu'il faut pouvoir rire quand on a envie de rire. Cigarros Winston? Cigarros de maricón? Ne laisse pas tomber mon mouchoir propre dans cette saloperie, c'est très sale ici, c'est dégueulasse et j'en ai honte pour vous, j'ai jamais vu une telle dégueulasserie. Dans mon pays, on aurait honte d'imaginer un endroit pareil, même les rats des égouts de mon pays auraient honte de s'accoupler avec les rats d'ici, mais mon fils n'a jamais été complètement normal. Tant pis, je ferai sans toi les sauvages entre eux se bouffent le nez, c'est connu, au lieu de s'entraider. Il m'avait dit qu'il y avait un point d'eau ici, un robinet, j'ai même rien vu. Au moins, il aurait pu peindre des paysages de son pays sur les murs, tu aurais pu peindre sur le mur des paysages de ton pays, je connais pas ton pays. Ni ta religion, ni le nom de ta mère, rien. Je ne sais rien de mon fils. Et mon mari dit que je ne sais pas peindre. De toute façon, je ne me souviens même plus de mon pays. Je suis une putasse en santé, bonne à crever des pneus d'automobile avec un couteau de cuisine et attendre le crépuscule. Malade, moi! Je l'entends hanter là derrière. Il doit avoir attrapé une fluxion de première classe dans cette eau glaciale. Puisque tu as attrapé toi aussi une fluxion glaciale, puisque tu veux pas m'aider. Il faut que je lui parle avant qu'il en crève. Qu'est-ce que c'est? Ces journées qui durent des heures et des heures. Si je sors trop tôt, je suis cuite. Couché. Descends! Dégringole! Tu n'en as pas encore marre de m'embêter, tu n'es pas encore fatigué de nous rôtir comme des larves. Tu ne veux pas, s'il te plaît, être gentil et faire ton plongeon et me laisser la place.
dégouline de ta caboche de cesser immédiatement de crépiter sur le sol, de cesser de faire ce bruit me fatigue. Tu n'as aucun droit sur ce bruit, aucune autorisation, rien, tu n'as pas du tout le droit d'exister. Quel prix as-tu payé, toi, pour vivre en paix dans ce pays? Pourquoi es-tu parti de chez toi? Est-ce que tu as assassiné ta mère? Est-ce que tu as fait de la politique? Un homme ne quitte pas son pays avec la honte du nom de sa mère sans un crime. Vous nous portez malheur avec l'odeur de vos crimes, de votre honte, de votre silence, de tout ce que vous cachez avec vous venus ici sans père ni mère, ni race, ni nombril, ni langue, ni nom, ni Dieu, ni visa est venu le temps des malheurs les uns après les autres. À cause de vous, le malheur est entré chez nous, il a défoncé nos portes, il a monté nos escaliers, ça a été le commencement de la misère, le commencement du manque d'argent, le commencement de l'obscurité quand il faudrait de la lumière et des soleils qui refusent de se coucher, le commencement des bateaux qui ne s'arrêtent plus, de l'abandon des maisons par les gens honorables, le commencement du désordre, des insultes, des coups de couteau, de la peur de la nuit, de la peur du jour, de la peur du jour et de la nuit, du dérèglement des jours et des nuits. Ah, le commencement des maladies piquées dans notre sang par les mouches qui se cachent dans vos cheveux. Avant le soleil était le soleil, et il obéissait au doigt et à l'œil, et la nuit le temps du sommeil, les portes fermées à clé, les fenêtres fermées avec des vitres et des robinets coulés de l'eau, mais vous avez bu jusqu'à la dernière goutte de l'eau de nos robinets, vous n'en avez laissé pour personne. Avant, tout était bien ici. Il n'y avait ni douleur dans les jambes, ni douleur dans le dos, dans le cou, dans les yeux, pas de fièvre qui empêche de dormir, pas de mal de ventre, ni de mal de poitrine. Alors nos corps à nous marchaient bien dressés, les épaules en arrière et le dos souple. Mais votre honte a courbé lentement nos épaules et baissé notre tête. Et ça a été le commencement de notre malheur. Je veux plus te voir. Je veux plus rien voir. Couchez. J'ai pas le temps! Moi non plus! Je ne veux pas que tu me Je ne peux parles! pas te parler parce que je n'ai pas le temps! Je ne veux même pas que tu me regardes! Même à toute vitesse, je ne veux pas! Je n'ai plus besoin de regarder! Puisque tranquillement, je t'ai déjà regardé, et tout sans exception, sans même un habit dessus! Tu n'as rien regardé du tout sans les habits dessus, qu'est-ce que tu racontes? Si je l'ai regardé ce matin, je l'ai regardé.